Space. Eh, apak blue, apak blue, apak blue. Apak na, apak lang. Parekas muna dito. Pasok. Pajiwan ulit. Jiwan, 3. Tore. Katyo, Samson. Samson, bagay pa. Push, hanggang Tore. Hanggang Tore, pakyusi po. Push na. Push. Kalat. Gaya pa, Samson pa. Gaya pala. Sibil. Gaya pa, reso pa tayo. Galing. Jiwan. Tapal. Bukahan nyo, par, galing Jiwan. Gaya pala pa. Palag lang. Diskarte. Kalat, gaya palag lang, boy. Base tayo. Nasa blue kami pre, blue, marami kami sa blue. Sige lang. Pasok ka blue. Sa blue na maglagas. Samson na. Ticket center par. Hita mo lang par. Takot ko na sa may bandang sipon par. Kalat. Ge kalat pa palag pa. Palag boy. First blood. Agis na tayo, base na. Marami pa sila. Boss. Pajabol. Portal blue. Preso mo tayo. Wag na, gago. Takot ko sipon, gaya palag pa. Kalat par. Bukahan nyo. Gaya palag pa. Reset na. Base na lahat. RG nandun na, RG. Okay, base na po. Rekas na dito. Rekas lang. Dito lang muna par, walang abak ng par. Drum City kayo, kompleto party, Drum City, kompleto party. O tara pa, bakal. C4 par, nasa C4. Patore. Gito, patore, pa QC sila, pa QC par, QC par, QC par, dakot kayo par, dito hawak ko ng QC par. Tulak nyo, reso po tayo par. Reso na, likod nyo, RG. Galing di, gaya palag pa, boss pa, base na. Ubus sa Samson. Palag lang boy, base na tayo. Okay, base. Rekas na. Tore. Rekas. Apak blue lahat. Rekas muna. O, pasok na. Pasok ulit. Gito, push na agad par. Pasok agad. Hawak ko lahat. Bito, Manila Bay. Galing QC. Kaliwa. Push. Kabilaan kayo push par. Kabilaan. Push par. Gaya pala pa. Ay, Samson par. Samson. Gaya pala pa. Palagpa. Gaya pala pa. Kalat kayo. Gaya pala pa. Gaya push. Gaya pala pa. Gaya palag lang ha. Wakan ko dun sa likod ng diwan mo. Kaya, palagpa. Gaya palagpa. Gaya pala pa. Bakit si casting doon? Okay, base na. Okay lang yun. Kaya natin par. Kaya. Makakarami tayo doon. Okay, rekas na. Rekas. Image ng TS. Pasok blue lahat. Blue lang muna par. Blue lang muna. Pajiwan naman tayo par. Pajiwan. Jiwan. Pasok par. QC, nakatalikod na dyan na namin pala. Kain. Push. PLDT na. Pasok PLDT. Pasok lahat. PLDT lang par. PLDT lang po. PLDT lang ha. PLDT. Tara po. Labas. Patore ulit. Patore. Padi nga par. Padi. Eto par. Push up. Wag lang ilan. Wag na yan par. Balik. Panukro tayo. Nukro na par. Painin. Babainin. Lang muna par. Nurse lang muna. Ito galing mid par. May galing mid. Push tayo sa mid. Push sa mid par. Push. Okay, push par. Wag kayo matakot. Push lang. Magreso kayo patay. Epes, magreso patay. Galing low crowd ah. Harap mo na. Okay, push mo na. Harap mo na. Reso patay. Likod na. Likod. Tapal. Kabilaan. Tapal. Nadyan ako. Okay, pa. Tulak yung habar. Angelo to par. Tulak nyo. Angelo lang yan. Tulak nyo. Reso patay.
Reso po tayo, reso po tayo, reso po tayo. Reso po tayo. Cash out na tayo. Reso po tayo, reso po tayo, reso po tayo. Tulak ako, di pa tulak konti. Tulak konti. Hoy. Nakalikod ko, pre. Takot ko. Pre, push. Isa tayo, Ang minalas, kanino mo kaya yan, pre? base. Ano po kaya? Eh, sino ba commander? Regas. Portal blue. Blue na po. Regas muna ulit sa blue. Regas muna ulit sa blue. Blue. Tara, babainin. Ito, pre. Basay. Puliside. Gay kalat par. Puliside hanggang Mickey Mouse. Par. Na Geno ko par. Par. Hawak ko na. Hoy, kanino? Kakagamit ko nga lang. Gay palagyo. Palagyo hanggang Mickey Mouse po. Hanggang Mickey Mouse push. Mickey Mouse lang. Dito lang macro. Regas. Galinganin. Paling galinganin par. Gaya pala makalat kayo par. Push na pabulis. Push tayo par. Push par. Push po. Gaya push pa. Pero talikod mo, Gaya pala pa. Lakad ako to kalit. Gaya pala pa. Palagpa. Gaya pala pa. Base na tayo. Base. Hindi ko alam number na itong FB ko. Base na. Gaya, regas lang base. Regas base. Apak mid po. Apak mid. Ngayon na. Apak na par. Galaw. Apak na mid. Pasok na. Thompson na. Bayan. Parang 4, 3, 2, 1. Hita mo lang. Kalat kayo par. Hawak ko na dito par. High to lane. Push nyo. Par, push nyo par. DP na yan par. Wala mga bab yan. Push nyo. Pareho na matay. Push nyo. Kalat nyo. Gaya pala pa yung leg. Ayan siya par. Yung ayan siya par. Gaya palagpa. Mara. Ubus nyo. Portal mid kami, habang portal mid. Mid lang. Rekas muna di ka. Rekas. Portal mid yung nasa base. Portal mid yung nasa base. O, painin par. Sila. Miki daw par. Miki. Logi tayo. Labas agad par. Labas na. Jeno na par. Eto, ubus pa. Gaya pala pa. Push na. Push. Sama nyo RG par. Gaya pala pa. RG pa. Gaya pala pa. Magdadakot ko na par. Gaya pala pa. Push na. Manipis na lang yan. Resto na lang patay. Resto pa tayo. Magresto pa tayo. Sa road, magkaso. Yung slide par. Yung slide po. Resto pa tayo. Regas. Pa-DB nga tayo par. Pa-DB. DB po. Galing mid. Wala. Balik. Pasok mid. Pasok mid. Pasok. Kalat ulit. Passing mid. Patalawan na. Talawan iba. Push. Gaya pa. Samson pa. Gaya pala pa. Tanawan na makapal. Gaya pala pa. Kalat ulit. Gaya pala pa. Gaya pala pa. Sa RG po. Sa baba. Yung RG. Gaya pala pa. Gaya pala lang boy. Base na tayo. Kino kita to. Fuck you, ulul. Bro. Okay, rekas na. Okay na lahat. Rape Okay na lahat. Low. Lang, rape mid. Portal mid na. Mid na. Kalat kayo agad para. Kalat kayo 5, 4, 3, 2, 1. Hita mo na. Hydro lane yung hydro. DB pala par. DB. Akin DB par. DB. Hawak ko DB par. DB lane po. DB lane par. DB lane po. Gaya pala pa. Kalat kayo ulit yan. Gaya pala pa. DB lane pa. Likod yung Samson. Gaya pala pa. Samson pa. Gaya pala pa. Archie pa. Gaya palaglang. Gaya palaglang boy. Base tayo. Disable resto. Base na tayo. Mama mo rin. Yeah, base. Okay, regas na. Regas muna. Regas. Mid pa pre, magulo pa mid. Apak green po. Apak na. Pasok pa. Palo SG pala. Okay, palo MP tayo. Low MP tapos left elbow.
Left elbow iba, left elbow iba, left elbow, left elbow. Kalat niya agad para left elbow. Nasa mismong mid par ibahan, nasa mismong mid par. Hawak ko na par, hawak ko na. Hawak ko na hanggang idol lane po, idol lane. Idol lane, hawak ko na idol lane. Idol lane, pa. Idol lane pala, idol lane. Kaya pala pa. Kaya pala pa, kain. Kalat ka, pareso. Likod yung RG, likod pa RG. Likod RG. Palingan yung likod pa. Kaya pala pa. Palagpa. Kaya pala pa. Kalat. Kaya pala pa. Palagpa boy, kaya pala pa. Nasa mismong mid. Manila boy, kaya pala pa. Kaya pala pa. Palagpa. Kaya kainin nyo lahat. Kaya palagpa. Kaya palaglang. Base na tayo. Wala habol. Base na. Jamit ka rin na kanina. Okay, wala habol. Base na. Base lang ha. Mama mo, babe. Oh, hapak rin. Pasok na. Green lang. Paipit tayo par. Tas. Galing ano. Sabang. Kalat par. Push par. Push pa. Game pala pa. Tulak. Magreso pa tayo. Reso pa tayo. Yung nasa base, mag-green kayo yung nasa base par. Mid, Balik ka sa green natin par. Balik ka sa green par. Classing mid. Palo MP na. Regas madam. Palo MP pamid. Kalat niya agad par. Kalat. Parang palit. Kalat nasa mismong mid par. Nasa mismong mid par. Palagpa. Reso pa tayo. Kalat pa. Nag-portal pa yung Dragon Ball par. Nasa mismong mid par. Dikit center. Di ako palagpa. 5, 4, 3, 2, 1 dito. Hita mo lang po. Hita mo lang pati Manila ba isabay nyo. Palagpa. Hawak ko na dito. Patayin mo side. Hawak ko yung side. Palagpa. Galing inin. Kalat. Palagpa. Bisa. Ano? Chappy. Palagbuhay. Palagbuhay. Ning, malapit. Huwag ka na magkasama. Regas na. Huwag ka na magkasama. Apak green. Dali. Apak green. Okay, pasok. Regas muna. Yung iba par, walang regas muna. O tara pa, epen. Huwag kayo dyan, par, epen. Pasok mid agad. Pasok mid par, andito lang par, hydro lane par. Hawak ko na par. Pati mama nila, hawak ko na. Tilabtikan ko ng itlog. Okay, patay par. Tanaw DH par. Galing mid. Mid. Baby. Nasa mismong mid, hawak ko na par. Mismong mid pa, hydro lane sila. Pumus sila ng hydro lane. Push sila. Nasa Tanawan DH ba? Kipala pa. MF pa. MF yung likod. Palagpag, kalat kayo. Magkalat kayo, parang igit. Palagpa. Ngit. Nakatayo doon, loy. Base tayo. Okay, base na tayo. Tulog. Okay, base. Rekas base. Apak green. Rekas muna ulit. O, pasok na. Pasok. Palo MP tayo. Low MP pa mid. Pasok agad. Right elbow iba. Right elbow. Right elbow. Baka ko na yan. Palag yung right elbow pa. Okay, palagpa. Mid-beast ko pre ah. Pre mid-beast ko ah. Mid mismo pa, nag-iikutan. Tanawan DH ba? Yung iyo, tawa, iyo ta. Tanawan DH. Nag-iikutan kayo. Game palag lang. Diskarte ng Pokemon. Nangina mo, red chance. Okay, base. Fuck you ka, ulul. Matanda. Ang ina mo, kala mo di galata ha. Apak green. Puto gina mo. Yes, bayabas. Regas na. O, tara, low MP po. Dito pa,
Low MP par, pasok, Ay! pasok agad, nakatalikod par, nakatalikod, RG par, nakatalikod, kain, hawak ko na, pinipitik ko na yung itlog par, yung itlog. Kaya pala, pareso. Eh, Pareso, likod nyo, likod nyo, likod nyo, likod nyo, likod nyo, likod nyo. Galing Loy, tapal, Geno nyo, na Geno pa, tapal, kaya pala pa, ubus pa ulit, audition par, nagkasahod sila lahat par, kaya pala pa, ubusin nyo, push na, balik pa green natin, balik. Gagawin, Ano, Soy. galing, Loy MP. Galing Loy beside, kaya pala pa, boy, base na tayo, kaya pala, diskarte, kalat kayo, kaya pala pa, base na tayo. Nasa green kami ah. Sige lang. Tago din. Pasok ka green par, pasok green. Walang box na mga nandito rin. Walang box yan. Pasok green ngayon na. Pasok green, Rex dito, green. Rekas na. Rekas, Parang, green po. Yeah, kalat, Kalat, pusta, parod, road. Road par, yung budget pa. Kaya pala pa, kalat, kaya pala nyo. Palag, tulak nyo na kaya. Tulak na, resto na lang patay. Yung nasa base, mag-portal green kayo, yung nasa base. Balik sa green, balik sa green. Pag-ubos. Balik sa green. Rekas na dito. Thompson, mid Thompson. Sige lang, Ito, classic na kasi Low MP pre. Tara mid, low MP par, nakatalikod par, kain ulit, Manila by Jay, kain pa, kalat nyo, bukaan nyo, gamit kayo, eto, galing yan, Dulot na ako, pre. Nasa gitna na ako. Palagpa, hawak ko na, tien, tutok iba, tien, palagpa, reso mo tayo, palagpa, dalikon tayo ng Dragon Ball, palag na lang boy, base na tayo. Palag na lang boy, palag. Like you mine, make you mine. Palag. Okay, palag. Parekas, apak mid, apak lang. Apak agad para pasok na mid. Pasok mid, drop city agad. Drop city, eto muna RG par. Dikit sa RG par, 5, 4, 3, 2, 1, hita mo. Likod, Galing Low likod MP, kami, galing Loy G. Galing Loy G. Talawan na. Talawan side. Low MP. Low MP par. Low push na tayo, Low MP, makakat natin yung par, nakatalikod MM par, Gaya, kalat kayo agad par, Gaya pala palag, nasa Low MP na. Kanal side. Gaya pala pa. Ubus na par, Dragon Ball par. Ubus, gaya kalat pa, Gaya pala pa. Balik ka, no? Dito lang, kanal side lang. Kanal side. Push tayo, Push po. Gaya kalat par, grass side, Gaya pala pa, rest solid, Gaya pala pa, push. Road ba, pre? Road ba, RG? Yan, naka-answer ko. Gaya pala pa, naka-answer ko ulit, Gaya pala pa, palag lang, boy, base na tayo. Kaya pa gago, dami pa na ubus Gaya, Low. palag pa, base na tayo. Okay, rekas pa, wala pa epos namin, wait lang, rekas lang muna. Nasa green, wala pa oras. Sige, rekas lang. Apak mid, wag dyan para, apak tayo mid, pasok mid. Rekas, madam. Tikit setter par, Raji, 5, 4, 3, 2, 1, hita mo naman, sundan nyo, kain par, Wala pre, Bakal, pasukin nyo. Go, rekas dito. O, tara, follow MP par. Push low MP. Resu. Low MP na agad. Low MP. Lego! Ay, okay lang to. Low MP par. Push. Kalat. Bukaan nyo. Push na. Meron pa mid, pre. Manila bay pa. Galing, Galing 20. Gaya pala ba? Galing. Sorry. Akin nyo. Di ako nag-epic. Gaya pala papalag. Sorry, Rora. Gaya pala Bobo ka. Tangina, di ko na-epic. Sorry. Ano ba? Suri o Reso? Babo ka? Sorry. Sorry. Hindi, Tama mo. babo ka. Regas na. Apak mid ulit.
Sabungan natin yung clashing nun or sa baba. Pasok. Follow MP tayo para follow MP. Push agad low MP. Pepen. Power care. Pangat sabungan. Sabungan. Kasi sabungan. Sabungan, angat. Kain kayo mga pagkain. Kalat par. Push na. Angat, atin lahat par. Atin sa uli ang halakang. Push na. Tumatawa na. Yung tae nila. Palagpabi sa tayo. Bisa tayo. Ubus ba? Ubus, gago. Balik green par. Balik green natin. Balik green lahat. Balik green. Oh, tara, follow MP naman par. Follow MP. Asan yan, Ter? Pasok Wala, mid, isa lang to. Pasok mid. Low MP, lubog. DB par. Dami ng salita. DB, kalat kayo par. DB bound. DB labog, ito pa. Manila Boy pa, pala pa. Push na, DB bound par. DB bound. Push. Push pa. Reso pa tayo. Magreso kayo pa tayo. Gilid, pala pa. Baril pa. Marami pang buhay. Pala pa. Yana, clashing ka. Pala, base tayo. RG tsaka Samsung nag-girian din sa ano pre baklaan. Sige lang. Apak kami para apak. Parekas muna. Pasok na. Low Apera. Low C, push na. Labas Low C agad par. Yung. Labas agad Low C par. Push Low C. Ibabaw ko langot. Rekas dito. Ibabaw ko langot. Reso ko tayo. Trap, DB daw par. DB labog par. DB. Kalat ha. Buka par. Hawak ko na par. Buka. Tulak. Tulak pa. Tulak pa. Nakadelo pa ako. Push. Reso na lang pa tayo. Push pa. Ano nakalagay sa'yo? Push pa. Iyak kayo. Marketplace. Hindi ako nakadas loud doon. Kisod ako. Ayun, na-jeno ko na yun sa dulo. Regas na. Regas, apak green. Sa messenger ako ito sa'yo. Pasok. Follow MP tayo. Follow MP. Push. DB ulit par. DB baon wala. DB baon par. DB baon par. Push. Malipis lang yan par. Push nyo. Regas dito. Drop city. Reso po tayo. Galing. Push tayo Lois. Para push tayo. Mid, clashing. Lois G, pasok mid. Lois G, pasok mid. Kalat par, buka na pagpasok. Alo ay pamid mismo. Ito nagkano no. Kita mo lang par. Manila Bay par. Ge palagpa. Eto galing ka naman TH par. Ge nandiyan na pa. Ge palagpa. Kalat niya par. Samson pa, pre-press Samson pa. Kalat niya par. Mag-isa side. Kalat sa idol sila side. Idol side sila. Ge palagpa. Ge palagpa. Buhay. Diskarte. Kalat. Ge palagpa. Ge palagpa. Buhay. Bisa tayo. Palagpa buhay. Di mo inubos, bayabas, sayang. Base na. Awak ko na eh. Okay, base lang. Apak na green para apak lang. Apak lang sa green ha. Apak lang. Kulang pa tayo. Apak lang para apak. Apak lang green. Apak. Pasok na. Magrekas kayo sa green par. Epen tayo par. Epen tayo par. Ito lang, Utang ina, pagkala tayo. Kalatan nyo. Gamit kayo. Putang ina, ipit tayo. Palag na lang boy. Tangina, may Dragon Ball. Palag na lang boy. Okay lang. Palag na lang boy. Rekas tayo. Samson ha. Sige. Regas Regas lang. Pasok mid.
Pasok mid, pasok mid, pasok mid. Pasok mid, mid lang. O, tara, follow MP, low MP tayo push. Low MP push par. Eto, RG, sama natin, RG para Samson pa. Samson, dito lang muna par. 3, 2, 1, push na, kabilang side. Kalat, kipar, kalat. Kalat, push na. Push, hanggang low MP. Gaya palag pa, Manila Boy pa sa likod nyo. Gaya palag lang, boy. Palag na lang, likod yung Manila Boy. Tayo. Gaya lang, sige lang. Base. Tambay natin. Galing pa rin mid. FPB. Regas base. Red. Apak rin. Apak rin. Pa-image from TS. Pasok. Pa-image from TS po. Yes, ako bayabas. O tara, follow MP. Pasok mid. Pagpasok ng mid, kalat kayo. Push nyo, par. Push nyo. Huwag kayo maya. Push. Push pa. Samson pa. Samson lang pa. Ito, kaliwa. Hawak ko ng kaliwa. Arji pa. Palag pa. Nandiyan ako. Palag pa. Ubus pa. Di na ako tumaro. Palag pa. Palag. Patay. Base. Ay naman barcode din natin sila naubos. Base. Base. Apak na mid para apak lang. Apak lang mid. Apak lang. Apak na. Rekas muna kapatid nyo. Mid. Pasok na. No hydro sa ay paelo episide pre ha. Hydro lane ha. Push tayo hydro lane. Wala Low patalawan. episide, check ako low episide. Low MP. Low MP kasi par. Low MP. Push na kayo. Kalat niya agad. Putang ina mo. Left side pre. Push pa. Pala pa. Resto pa tayo. Aling mid. Galing mid. RG, pala pa. May galing din par. Kalat kayo. Kalat par. Palag pa. Bawas pa. Palag pa. Palag lang. Palag pa. Base. Dragon Ball yan. Base. Apak rin lahat. Apak lang. Madam! DOP, madam! Lima, DOP. Apak rin. Kaya par, May spray, wait lang. Wala pepes namin, ha. Apak lang. Wala pa portal. Apak lang muna. Par. Apak lang. Ano yun nandiyan, ha? Ano na mo portal. Apak lang. Na low FP. Pasok. Low MP daw. Okay, drop city. Follow MP. Paregas pa, madam, ha? Follow MP par. Gay palag yo. Follow MP. Gay palag pa. Follow MP. Low MP. Galing mid. Di ba para? Gay palag pa. Center na lang bumalik. Galing mid. Likod nyo. Palingan nyo. Siyempre, atak na. Likod nyo. Gay palag pa. Likod nyo. Canal side. Canal side. Gay palag pa. Palag pa. Gay kalat. Empa, maling na bay pa, galing mid. Manila Bay pa. Gay palag pa. Manila Bay pa. Galing mid. Mega kill, reset. Canal side sila. Gay palag pa. Gay bawas pa. Gay bawas lang. Gay palag lang. Aki pa. Samson pa. Gay palag pa boy. Base na tayo. Make you mad. FPB standby. Mama mo. Saka na. Last minute. 5 minutes. Ayaw long. Okay. Regas na. Base muna. Regas muna base. Kaya pwede mid clear mid. Okay, regas lang base. Apak na mid para apak mid. At no low FP tanawan, mga abutan niya, mga abutan niya. Pasok lahat. Palabak pre. Palabak. Ito, Samson. Ano, Luwit Hanson, ha. Naka-portal lang, ha. Kalat talaga kayo. Ito na, Samson. Palag pa. Palag na lang kayo. Putang ina, akin. Okay yan. Maaga report ko, sorry. Kumat lang, wala yun. Hindi, sinadya ko. Sayang. Regas na lang base. Apak na green para apak green. Disable pa FB ko. Apak green. Kawawa. Pasok na. Image ako par. Kalat agad. Paregas pa, madam, ha. Wala pa Tanawan pepes pre. pa, Follow MP. Abulin niya yan. Follow MP.
Galing mid, par. Galing push nyo kaya, par. Pati tayo malikot. I-push nyo na. Green, madam. I-push nyo, par. Push nyo. Si Boss Joe, par. Pinala kayo ng Boss Joe, par. Push na. Push. Tanawan. Tanawan lang. Rekas dito, tanawan, par. No SC side, pre, no SC side. Hydro, pre, hydro, kabila side po. Push. Yeah, push. Reso pa tayo. Push na. Push. Ito ka, mid Samson. Okay, Samson, dikit. 5, 4, 3, 2, 1. Kita mo lepe, hindi pa na ganun. Clashing Kita sila mo dyan, yan. clashing. Hydro lane, par, push pa. Push pa. Sige, push. Pati atok ka. Patay na ba? Hydro lane lahat. Sige, siya Ah, po. si Rora nadamay. Galing. Sige, ako. Yung GBT. Totoo ka. Ito pa, MA pa. MA pa. Game pa. Nandiyan ako ba? Game pala pa. Sorry, madam. Sige, siya po. Share commander. Go, Shiki! Rampage na ako. Base. Pusher yung commander. Regas. Fuck you, mga ulul. Regas. Apak green. Pasok na. Pa-epen tayo. Push na, epen. Epen po. Epen. Ito pa nakatalikod, par. Kain agad. Game, par. Nakatalikod yan. Okay, push. Push. Okay, reso pa tayo. Yeah, push nyo. Ubusin nyo. Oh, angat niya, aperay lang. Ito galing FN. Epen na, okay, palinga yun. Oh, luhay lang. Ito pa, RG. Ribino. Push na, pa worker. RG pa yun, nasa baklaan. Wag, nasa mid yung Samson. 3, Gay, baklaan isa lang yan. Pwesto lahat, pwesto. Push natin baklaan na. 5, 4, 3, 2, 1, baklaan, par. Pinasok na, par. Ang tapang ko, par. Tulak nyo, baklaan. Sige, clashing sila mid. Crashing mid. Ubusin nyo muna baklaan, par. Saka na yung mid, magreso na lang patay. Magreso patay. Punta kayo pag green bar, pag green. Pag green lahat, pasok kayo yung green bar. Yung nasa baklaan, pag green kayo, portalan natin green. Okay, pag green. Regas, drop city. Pa-image ng TS po, Tara, low MP naman. Low MP, pamid. Ako na bala sa likod. Yes, madam. Kalat, Kevin. Kalat. Pasok green. Tap, 5, 4, dito mo na. DB ah. DB banda. Game, pasok mid. Kalat agad, par. Pagpasok pa, pareso. DB banda, pareso, kor. DB banda, reso pa. Likod nyo. Oy, pareso. Game pa, reso pa tayo. Dito lang sa ano, par. DB lane lahat. Galing low EP. Game pa. Push na. Galing lane, par. Kalat. Okay, kalat. Good try, pre. Likod ah. Punta kaya. Angat kayo, tanawan. Okay, push na, harap muna. Okay, palagpa. Hello, palagpa. Bisa tayo. Ubus na. Ubus na tayo. Base. Pwede na sa tambay to. Kulang lang. Tambay. 3 minutes. Mga 1 minute tambay tayo FPB. Regas na, tapos kick score. Yeah, 2 minutes. Pasok green. Pa-epen tayo, epen. Epen po. Epen par. RG pre, no No MP. MP. Pasok Ano na si low EP lahat? Tanawan TH. Eto, DB lane. Par. Rajeno na, pati mama nila. Push nyo. DB lane, nakatalikod dyan. I-push nyo. Ayan pa, Dragon Ball pa. DB lane lang. Game palagpa. Mid.
Eh, base Tama na, na, base na, tama base na. na. Regas na. 1 minute muna. Tambay tayo doon. 1 minute. Regas Pwede na yan. Regas, Run, regas, bet. regas. Yan, pwede na yan. Pwede na yan. Sinapak ko na sa ulo. O, ayun, Eh, Nice. Kagyo. O, tara, low MP, regasyon, reso pa tayo. O, tara, pata. Ngayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yawa ka. Ngayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yawa ka. Nasa mid ulit. Nasa mid lang. Hydro lane par. Hydro lane mo. Hydro lane po. Game plug pa. Dahil sa attack ni, niyato, game plug pa. Game plug pa. Niyato, attack to. Game plug pa. Hydro lane. Galing IP. Kasi lang YG para watan yung market. Sa kalinyo. Lolo. Bisa na. Tara na, tambay na. rampage pa ako. Regas, dali. Regas, punta tayo, MP base. Wait Regas. lang, Red. Patay pa. Blow. Regas, madam. Taxi. May na taxi pa MP base. Pa MP base po, wala na abutan. Kasi yung mga bano yan. Pag ako na to. Mga bano pala eh. Ano kayo, mga gago? Ako to, si Archelites, mga bano. Ayun na, sila. Take two. Take two sa loob, take two. Tikto lang kayo, mag-tikto. Budot naman. Ano na, bata ka ka? Budot. Print screen nyo. Screen nyo, bar. Bayakan nyo. Yeah, bayakan nyo. Oy, bar, bayakan nyo. O, portal mid yung nasa base. Portal mid. Wala na, 5, 4, Dito, 3, 2, doon kayo sa 1. Sa mid naman. Samid naman, take two. Ay, TikTok. Ay, panalo yan. Top Ay, 1. nice. Setter. Post ka na to, Peds. The champ is back. Nice, Gilex. Nice, gusto ko nyo. Gusto rin niya. Number 1. Fuck you. Tenem. Ang lakas ni Canadian boy. Yabang naman ng Canadian. Yabang na Canadian. Uy.